Em Mateus capítulo 5. Podemos abrir as nossas Bíblias no livro de Mateus, capítulo 5. Und wir werden über die Glückseligkeiten in dieser Stelle weitermachen. E vamos continuar falando sobre a felicidade nessa passagem. Wir haben in der Freizeit schon das erste gesehen. Durante o retiro, nós começamos a ver um pouco sobre isso. Das liegt in Vers 3. Das müssen wir können aufschlagen. Ja, genau. Wie glücklich sind die anerkennen, wie arm sie vor Gott sind. Bem-aventurados os pobres em espírito, Ihnen gehört das Reich, das der Himmel regiert. pois deles é o reino dos céus. Das haben wir schon uns vertieft, ne, was das bedeutet, arm in der Gegenwart Gottes zu sein. Nós nos aprofundamos disso durante o retiro, o que significa ser pobre de Hat espírito. diese Bedeutung, vor ihn uns zu beugen oder vor ihn sich hinzugeben, Que tem o significado de se curvar diante de Deus, se entregar, abhängig se von render, Gott zu sein. de se tornar dependente dele. Und wir werden heute der weitere Vers betrachten hier in Vers 4. Wie glücklich sind die Leid über... Das ist auf Deutsch ein bisschen anders, ne? Diese Übersetzung hier. Die Leid über Sünde tragen oder die weinen, leiden und weinen, denn Gott wird sie trösten. Bem-aventurados que choram, pois serão consolados. Lass uns das zusammen lesen, nochmal nur Vers 4. Wie glücklich sind die Leid über Sünde tragen oder die weinen, denn Gott wird sie trösten. Bem-aventurados que choram, pois serão consolados. Herr, danke für dieses Wort. Senhor, obrigado por essa palavra. Wir bitten dich, dass dein Geist uns befähigt, von dein Wort zu ernähren und erfüllt zu werden. E nós te pedimos que o teu Espírito nos capacite a nos alimentar e ser cheios da tua palavra. Und dass wir, Herr, dein Wort praktizieren können. Para que possamos praticar a tua palavra. Im Namen Jesu. Em nome de Jesus. Amen. Amém. Ihr Lieben, ich bete auch ganz kurz, Herr, hilfe mir in meiner deutschen Sprache. Amen. Amen. Era bem curta. Senhor, me ajude no meu alemão. Amen. Nach so vielen Jahren hier in Deutschland, das ist immer ein Kampf, ne, mit der Sprache, oder? Depois de tantos anos na Alemanha, Henrique macht so, nein, das ist, ja, du bist Deutsch, ne? Du bist Deutsch, du kannst das. ainda continua sendo uma luta mesmo depois de muitos anos. Ich bin übrigens aus Brasilien, für diejenigen, ne, die nicht wissen, aber ich bin auch für Deutschland in der WM. Ja. Ich bin auch für Deutschland. Wenn Brasilien gegen Deutschland spielt, dann Brasilien. Oder Portugal, ja, ich bin auch für Portugal. Ja. Para quem não sabe, eu sou brasileiro, mas na Copa do Mundo tem que traduzir. Ele vai torcer para a Alemanha também. Também. Portugal também. E Portugal também. Okay, wer ist schon in der WM-Stimmung? Oh, das wird eine Herausforderung mit der Uhrzeit. Ne? Ihr Lieben, was bedeutet Freude
nach Jesus. O que significa a felicidade de acordo com Jesus? Weil wenn wir suchen würden auf diese Antwort, es gibt so viele Möglichkeiten, was es heißt, glücklich zu sein. Porque se a gente procura pelo significado dessa palavra, existe tantas possibilidades do que significa ser feliz. Aber Jesus, gibt seine Definition hier in dieser Stelle. Mas Jesus, ele nessa passagem, ele está dando a sua definição. Sagt hier in dieser Predigt, glücklich sind die und so weiter. Nessa pregação dele, ele fala: felizes são aqueles que, e prossegue. Und in der damaligen Zeit, als Jesus hier gesprochen hat, hat dieses Wort glücklich sein eine Bedeutung gehabt. E no tempo que ele que ele pregou essa mensagem, a palavra felicidade tinha o seu significado. Das ist dieses Wort auf Griechisch Makarios. Que em grego a palavra usada era makarios. Also wir können wiederholen, Makarios. Podemos Makarios. repetir makarios. Makarios, das ähnelt sich mit Macarrão auf Portugiesisch, ne? Pasta auf Portugiesisch, sehr ähnlich. Das ist so eine Eselsbrücke, damit wir auch lernen können. Makarios, das war ein Wort für die Götter der damaligen Zeit, also die Götter, die über die Menschen standen sozusagen, ne? Die waren mächtiger als die Menschen. Essa palavra ela era usada para os deuses daquela época dos gregos que estavam acima dos homens. Oder auch, es war benutzt für Menschen, die reich waren. Das ist ein Makarios. Oder das ist jemand, der Macht hat, ein Politiker oder irgendwas in der damaligen Zeit. Das ist ein Makarios. Ou também era usado para pessoas que eram ricas ou que tinham alguma forma de poder, por exemplo, um poder político. Eles poderiam falar assim: esse daí é um Makarios. Ist glücklich, wirklich. Ele realmente weil é feliz. Geld hat, weil Macht hat, Autorität hat. Porque ele tem poder, dinheiro ou autoridade. In der Septuaginta, das ist die Bibel vom Alten Testament, die auf Griechisch übersetzt wurde. Na Septuaginta, que é uma tradução do Antigo Testamento em grego, in der Stelle vom Psalm 1, wo es über den Glücklichen gesprochen wird, naquela passagem do primeiro salmo que está falando sobre os felizes, das Wort Makarios wird auch benutzt. essa palavra Makarios também é Und usada. das bedeutet dieses Status, dieses Modus, glücklich zu sein. E se refere a esse status de estar feliz. Derjenige, der auf dem guten Weg ist. Aquele que está num bom caminho. Und als Jesus dieses Wort hier benutzt, Makarios oder glücklich, es hat irgendwie eine Ironie dahinter. E quando Jesus usa essa palavra Makarios aqui, ele tem uma certa ironia. Denn für die Leute, die zugehört haben, die wussten, okay, Makarios bedeutet das und jenes. Porque as pessoas que ouviam aquilo, elas pensavam, Makarios significa aquilo, isso ou aquilo. Dieses Wort, das nur für Götter oder reichen Menschen gesprochen würde. Uma palavra que é usada para deuses ou para pessoas ricas. Und jetzt spricht Jesus dieses Wort für diejenigen, die weinen. E agora Jesus está usando essa mesma palavra para aqueles que choram. Glücklich sind, sagt Jesus, diejenigen, die weinen. Felizes são aqueles que Nicht choram. die reich sind, die für die Götter, aber diejenigen, die weinen. Não para o rico, não para os deuses, mas para aqueles que choram. Und das war irgendwie etwas Verändertes für die Menschen, die das zugehört haben. E isso daí era algo transformador para as pessoas que estavam ouvindo. Und Jesus proklamiert dieses Wort für die Menschen, die schon in diesem Zustand waren.
E Jesus estava pregando essa palavra para pessoas que estavam nesse Jesus estado, sagt se encontravam nesse nicht, estado. werdet glücklich, wenn ihr weint, sondern Jesus sagt, ihr seid bereits glücklich, weil ihr weint. Jesus não está falando, olha, se tornem felizes ao chorar. Jesus está falando para eles, olha, vocês já são felizes porque vocês estão chorando. Diese Menschen waren unterdrückt. Die meisten von denen waren unterdrückt von dem römischen Reich der damaligen Zeit. Aquelas pessoas, elas eram suprimidas ou pelos ricos da época. Und Jesus spricht, glücklich sind diejenigen, die weinen. E Jesus disse, feliz é aqueles que choram. Wer hat hier schon geweint? Quem já chorou aqui? Hoje? Einige Männer wollen nicht zugeben, dass Alguns homens não quiseram admitir. zumindest als du geboren wurdest. Pelo menos no dia que você nasceu. Aber Tatsache ist, dass wir alle, oder am Spiel gegen Deutschland 7:1, da haben wir alle Brasilianer viel geweint. Eu não vou traduzir. Du wirst nicht übersetzen, ne? Das ist wahr. Wir alle weinen. Wir haben einen Moment in unserem Leben gehabt, Todos nós choramos, todos nós tivemos um momento na nossa Tränen vida gekommen sind. em que as lágrimas vieram. Und vielleicht hat es niemand gesehen, Talvez ninguém viu, aber wir haben durch das Weinen schon einen Moment erlebt, mas através do chorar nós vivenciamos esse momento. und wir leben in dieser Welt, wo es nicht üblich ist, darüber zu posten oder zu sehen, E nós vivemos dass num mundo Menschen traurig sind oder weinen. onde não é muito comum você postar ou publicar quando você está triste ou que você está Das hat chorando. ja diesen negativen Effekt. Tem esse efeito negativo. Man ist ja, wenn man sieht, jemand weint, ja, man denkt, man ist depressiv oder man hat ein Problem und du willst nicht, dass andere wissen davon. Se alguém vê você chorando, pode pensar que você está depressivo ou que você tem um problema e talvez você não queira que os outros saibam disso. Es gibt meistens kein Platz für das Weinen E, in deiner Arbeitsstelle, auch hier in der Gemeinde. e normalmente não se dá lugar para o chorar no trabalho ou mesmo na igreja. Aber Jesus spricht hier darüber und macht diese verrückte Aussage. Mas Glücklich sind die weinen. Mas Jesus fala sobre isso e fala essa frase aí meio maluca, felizes os que choram. Und Jesus hier sagt nicht, glücklich sind diejenigen, die weinen aus Spaß sozusagen, Jesus não fala assim, felizes os que estão chorando por diversão, ne? Sondern diejenigen, die wirklich in einer Not sind. mas pessoas que realmente estão passando por um problema, por uma necessidade. Und das ist etwas, was die Menschen, wie gesagt, erlebt haben. Also die waren in einem Unterdruck, ne, die waren in Unterdrückung, danke. E eram o que as pessoas estavam vivendo na época, elas estavam sendo oprimidas. Und Jesus wusste davon. E Jesus sabia disso. Er sah die Menschen auch, die da waren, für die er gepredigt hat. Ele sabia, Er kannte ihre Herzen.
Ele conhecia o coração das den pessoas Zustand. para quem ele estava pregando, conhecia o coração delas, o estado que elas se encontravam. Und anstatt zu sagen, ey, ihr Lieben, ihr Menschen, sei doch froh oder täuscht eure Gefühle und macht so, als ob ihr doch fröhlich seid, denn ich bin hier. E em vez dele falar assim, olha, sejam felizes, ou falar, finjam que vocês estão diferente do que estão, porque eu estou aqui. Beschreibt den Weg, den diese Menschen zu Reich Gottes nehmen. Ele descreve o caminho que leva essas pessoas ao reino de Deus. Und das ist auch eine Beschreibung für uns, die hier in seiner Gegenwart heute sind. E também é uma descrição que serve para a gente que está hoje em sua Ihr, presença. die weint, glücklich bist du in meiner Gegenwart, denn ihr werdet getröstet. Von mir, sagt Jesus. Ele está falando para nós felizes, os que estão chorando em minha presença, porque vocês vão receber consolo de mim. Amen. Ich weiß nicht, welchen Zustand du bist, Eu não sei em que situação você se encontra, aber dein Weinen kann eine Bedeutung haben, dass ja, keiner weiß, nur du. mas o seu choro pode ter um significado que ninguém sabe, só você. Dieses Wort hier, das benutzt wird, dieses Makarios, also, Entschuldigung, dieses Wort, das benutzt wird für diejenigen, die weinen. Essa palavra que é usada por aqueles que choram, Das war das gleiche Wort, das benutzt wurde für einen Trauer. Wenn jemand in einen Moment des Trauers geht, vielleicht durch zum Beispiel, weil er gesündigt hat. é a mesma palavra usada para uma pessoa que está passando por um momento de luto. Zum Beispiel Petrus, als er geweint hat, nachdem er Jesus verleugnet hat. Das war ein Trauermoment für Petrus. Por exemplo, quando Pedro chorou após negar Jesus, esse foi um momento de luto para Pedro. Oder ein Moment des Schmerzens. Um momento de dor. Es ist ein Trauermoment, was vielleicht von diesen Menschen erlebt wurden, weil sie verfolgt worden sind. E era um momento que também aquelas pessoas estavam passando por isso, porque elas estavam passando por perseguição. Oder es war auch ein Moment des Verlusts. Ou também um momento de perda. Wenn du jemanden, der du sehr liebst, verloren hast, ist verstorben. Quando uma pessoa que você ama muito faleceu. Oder eine chronische Krankheit, es kann einen Trauermoment in dein Leben bringen. Ou uma doença crônica pode trazer também esse momento de luto. Was ist dein Trauermoment zurzeit oder was du schon erlebt hast? Qual é o seu momento de luto atualmente ou que você já vivenciou? Oder was du noch erleben wirst? Ou que você ainda vai vivenciar? Von diesen Trauermomente, das kennt Jesus. Jesus conhece esses momentos. Und er ist derjenige, der aussagt und hier zuspricht oder verspricht. E é ele que Ihr fala, werdet getröstet. é ele que promete, vocês serão consolados. Wir werden getröstet. Und hier dieses Wort trösten im Original hat auch das ist so das gleiche Wort für Heiliger Geist. E a palavra consolado aqui é a mesma palavra que é usada para o Espírito Santo. Der als Tröster gekannt ist, oder? Que é Der Heilige conhecido Geist, como der Tröster. o Consolador, Espírito Santo. Und Jesus ist derjenige, der sagt, ich werde euch trösten, oder der Heilige Geist wird euch trösten. E aí Jesus fala, olha, vocês serão consolados. O Espírito Santo
irá consolá-los. Ihr Lieben, Jesus verspricht hier nicht eine Therapie oder irgendwas anderes. Er verspricht ein Gegenwart Gottes in dein Leben, das dir trösten wird. Ele não está prometendo aqui um tipo de terapia, ele está prometendo a presença de Deus que vai nos consolar. In Momenten des Trauers ist natürlich auch ein Weg, was wir auch durchgehen sollen, auch durch Therapie oder durch anderen oder ja, einfach damit wir mit manchen Trauermomenten umgehen können. No momento de luto, de tristeza, nós podemos passar sim por terapia para que a gente possa lidar com isso. Aber was Jesus hier verspricht, ist seine Gegenwart selbst. Mas o que Jesus está prometendo aqui é a sua presença. Und der Heilige Geist, als er gekommen ist über die Gemeinde E quando o Espírito Santo veio sobre a am igreja, Pfingsttag, no dia de Pentecostes, es ist auch der Moment, als die Gemeinde Kraft bekommen hat. foi um momento que a igreja também recebeu força. Das war der Moment, als die Gegenwart Gottes selbst über die Gemeinde kam. Foi aquele momento que a presença de Deus veio sobre a igreja. Jesus sagte, ich werde gehen zum Vater und es ist gut so, Jesus falou, olha, eu vou ao Pai e isso é bom, aber damit der Heilige Geist auch kommen kann, der Tröster para kommen que o kann. Espírito Santo, o Consolador, possa vir. Und wir haben den Heiligen Geist durch Jesus empfangen Nós recebemos o Espírito Santo através de Jesus und wir haben diese Wirklichkeit, diese Erfahrung da, was wir getröstet werden können, wenn wir weinen. e nós temos esse fato de que seremos consolados quando chorarmos. Und wer mag hier Schmerzen? Ich denke, keiner von uns. Quem Né? gosta de dor aqui, eu acredito que nenhum de nós. Wir versuchen, diese Schmerzen manchmal auch so zu unterdrücken. Nós tentamos suprimir essas dores. Und es gibt leider dieses Positivismus in der Welt. Ne? Du musst gutes denken, damit gute Dinge passieren. E existe, infelizmente, essa pregação do positivismo, de que você precisa ter pensamentos positivos para que coisas boas aconteçam. Ja, sei dankbar, denke positiv, glaube an Gott. Seja grato, pense So positivo wird e creia alles em Deus gut. e tudo vai ficar bem. So versuchen wir den Schmerz so ein bisschen runter den Teppich so zu verstecken. E assim nós tentamos varrer a dor para baixo do tapete. Aber es ist eigentlich am Ende nur eine Lüge, was wir machen. Wir versuchen das zu verstecken, was eigentlich da ist. Der Trauer, der Schmerzen. Mas assim nós tentamos esconder algo que ainda Weil está wir lá. den Schmerzen nicht mögen. O luto, a dor, porque nós não gostamos da dor. Oder auch wegen dieser Kultur in der Welt um uns herum. Talvez também por causa da cultura do mundo ao redor de nós. Zum Beispiel hier in Deutschland, auch in Brasilien ist das so, dass es gibt keinen Platz für den Trauer meistens. E, por exemplo, aqui na Alemanha e também no Brasil, não há muito espaço para o luto. Wir werden so wie Trainer für andere Menschen, oder? Mach weiter, das wird schon. Nós nos Wir tornamos, versuchen Menschen so zu ermutigen. nós tentamos encorajar as pessoas falando, continua, Bleib stark. permaneça forte. Und so wird der Schmerz nicht
behandelt. E a dor não é tratada, Manchmal. às vezes. Oder auch in der Gemeinde, wenn in der Gemeinde auch diesen Druck ist. Mesmo na igreja, quando há essa pressão, Wenn du leidest in dein Leben und du darfst es gar nicht zeigen, denn das bedeutet oder kann bedeuten, dass du schwach im Glaube bist. quando você está passando por uma situação de problemas e você não pode demonstrar isso porque pode ser interpretado como você seja fraco na fé. Du musst immer Lächeln und Freude zeigen. Precisa ir, So zeigst du ein starker Glaube. sempre sorrir e mostrar alegria e assim você Und demonstra das kann zu einer Performance, sagt man das auch so, ja, werden. você tem que demonstrar alegria, Aber Jesus sagt, glücklich sind die, die weinen. mas isso Entschuldigung. pode Ja. se tornar uma performance, só algo para mostrar. Mas Jesus fala, bem-aventurados os que choram. Es gibt auch Momente, die manche wollen helfen und sagen, hey, das hat zum Beispiel Noemi erlebt vor kurzem wegen ihr Tumor. Mas existem alguns momentos que as pessoas querem ajudar. Por exemplo, a Noemi passou por uma experiência há pouco tempo em relação ao tumor. Übrigens, sie wird jetzt am 9. Juli operiert. Wir bitten um Gebet dafür, dass Propósito, ela der vai Tumor im Kopf entfernt wird. ela vai ser operada no dia 9 de julho e nós pedimos por oração que o tumor vai ser removido. Und als sie darüber geschrieben hat, gesprochen hat, hat jemand zu ihr gesagt, du darfst nicht sagen, dass du einen Tumor hast. Du musst sagen, du hast keinen Tumor. So wirst du geheilt. E quando ela escreveu sobre isso, uma pessoa falou assim, você não pode dizer que você tem um tumor, você tem que dizer que você não tem tumor nenhum e assim você vai ser curado. Hast du das schon irgendwann mal erlebt in der Gemeinde oder dass jemand zu dir gesagt hat, nee, du darfst das nicht sagen, deine Worte haben Kraft. Das, was du sagst, wird dir passieren. Você já passou por isso, que alguém falou para você na igreja, olha, não fale isso porque sua palavra tem poder e o que você diz vai acontecer. Das ist eine Gefahr, dass wir produzieren, auch in der Gemeinde leben, dass wir nicht unser Leid zeigen können. Isso é um perigo que nós acabamos não permitindo que possamos mostrar nosso lamento, nossa dor para os outros. Vielleicht erlebst du eine Krankheit auch oder gehst du durch Depression. Talvez você também esteja passando por uma Oder in doença der Ehe geht es nicht so, wie du erwartet hast. ou por depressão, ou no seu casamento não está andando de acordo com o que você esperava. Und du versuchst das mitzuteilen zu jemand, dein Schmerz. E você talvez tente compartilhar essa dor com alguém. Und jemand sagt zu dir, ey, mach das nicht, sondern denn deine Worte haben Kraft. Schluck das runter. E aí a pessoa fala, olha, não faça isso porque sua palavra tem poder, engole isso para você. Das ist nicht, was Jesus hier sagt. Er sagt, glücklich sind diejenigen, die weinen. Não é isso que Jesus está falando aqui. Jesus fala, felizes aqueles que choram. Ihr Lieben, ich sage jetzt nicht, versteht mich nicht falsch. Não me entendam errado. Ich erwarte nicht, dass wir alle unsere Probleme zu jeder Person hier der Gemeinde sprechen. Eu não estou esperando que nós passamos a contar todos os nossos problemas para todo mundo da igreja. Aber wir dürfen miteinander auch zählen und auch unsere Probleme mitteilen. Mas nós podemos estar disponíveis uns para os outros e também Lass uns compartilhar eine os nossos Gemeinde problemas. werden, die reifer wird in diesem Bereich.
Vamos nos tornar uma igreja mais madura wo nessa wir área. wissen, wie man damit umgeht, mit dem Schmerzen Porque nós von den anderen. sabemos como as pessoas lidam com a dor. Auch deine eigenen Schmerzen. Talvez até com sua própria dor. Denn Jesus ist derjenige, der Trost bringt. Und wenn er tröstet, es bringt Heilung. Porque Jesus é aquele que traz consolo e quando e esse consolo traz cura. Jesus sagt nicht, fröhlich oder glücklich sind diejenigen, die ihren Trauern verstecken, Jesus não diz felizes aqueles que escondem o seu luto, aber glücklich sind diejenigen, die es zugeben, mir geht's nicht gut. mas felizes aqueles que Die weinen. admitem não está tudo bem na minha vida e choram. Die Bibel ist, wenn wir die Bibel lesen, hat jemand hier schon die Bibel gelesen? Quando nós lemos a Bíblia, alguém aqui já leu a Bíblia? Es steht viel über Leiden in der Bibel. Está escrito muito sobre sofrimento na Bíblia. Und das ist eine Realität in der Bibel, das Isso, Leiden. o sofrimento é uma realidade na Bíblia. Deswegen müssen wir schon das ernst nehmen und wissen, wie man damit umgeht. Por isso nós devemos levar isso a sério e saber como devemos lidar com isso. Denn wenn wir das verstecken, wenn wir das nicht behandeln lassen, es wird gefährlich. Porque se nós escondemos isso e não Dieser deixamos que isso Schmerz seja kann noch tiefer und tiefer werden. não deixamos que isso seja Und es tratado, kann pode ser perigoso, größere auch Schaden bringen. porque essa dor pode piorar e pode trazer um grande dano. Jesus selbst hat geweint. O próprio Jesus chorou. In Johannes Kapitel 11, Vers 35. Das ist der kürzeste Bibelvers in der Bibel. Em João 11:35, dos versículos mais curtos da Bíblia. Guck mal, wie klein das ist. Ah, das war kürzer vorher. Was hast du gemacht? Das war kürzer und dann plötzlich. Olha só que pequeno. Da versículo. brach Jesus in Tränen aus. Jesus chorou. Wir wissen nicht, was für ein Weinen das war. Ob das laut war, Nós não sabemos se ele chorou oder es alto, nur Tränen geflossen sind. se foi só lágrimas que Aber das war eine correram. Tatsache, die so wichtig war für die Jünger, dass es so geschrieben würde. Jesus weinte. Mas foi algo tão importante que os discípulos resolveram documentar. Und Jesus chorou. diese Stelle, ne, wer schon von diesem Kontext kennt, ist diese Stelle von Lazarus, als einer seiner besten Freunde gestorben ist. E essa passagem, para dar um pouco de contexto, é quando Lázaro, um dos seus grandes amigos, Und morre. Jesus kommt und sieht dann trifft die Schwestern von Lazarus und sieht ihre Schmerzen. E Jesus encontra a irmã de Lázaro e vê a sua dor. Und Jesus als Gott selbst, wusste schon, dass Lazarus auferwecken kann. E Jesus, como Deus, ele já sabia que ele poderia ressuscitar Das- Lázaro. Und anstatt so einfach zu sagen, nein, Lazarus wird wieder auferstehen und weiterzumachen, Jesus nimmt teil an diesem Trauermoment. Mit. Em vez de dizer, olha só, Lázaro vai ser ressuscitado, deixa para lá, ele fala, ele também participa daquele momento de dor. Und vor diesem großen Wunder, Jesus ist hier und weißt du, das ist auch eine Art des Trostes. E antes desse grande milagre, Jesus ele está aqui. Wenn E isso também é uma forma de du consolo. getröstet wirst durch das Weinen des anderen. Quando você é consolado também pelo choro dos outros. Es sind manchmal keine Worte notwendig, um
jemanden zu trösten. Às vezes não é necessário nenhuma palavra para consolar uma outra Einfach pessoa. da zu sein, Apenas und- estar lá mit anderen zu weinen. e chorar junto. Ne, in der Freizeit haben wir am Ende, das war eigentlich ein glücklicher Moment von der Zeugnisse, ne? Aber wo wir auch sehr viel geweint haben, aber aus Freude von dem alles, was gut passiert ist in der Freizeit. Lá no retiro, no final, tivemos um momento onde vários choraram. Era um momento talvez de choro de alegria. Und dann kam Tadeo, sprach und wir sprachen alles, was Gott getan hat und wie gut das war. E aí veio o Tadeu e outros e falaram das coisas boas que Deus Wir fez. haben geweint aus Freude an diesem Moment. E nós choramos de alegria Und naquele momento. Renato wusste gar nicht, was er sagen wollte am Mikrofon, aber er hat gesagt, ich will einfach mit euch weinen. E o Renato nem sabia o que ele queria falar no microfone, mas ele falou assim: eu quero simplesmente chorar um pouco com vocês. Renato ist jemand so, unser Bruder Renato, ne? Ich nenne ihn jetzt so. Er ist jemand, den du zählen kannst, wenn du Trost, Mitleid brauchst in der Gemeinde, oder? Mama? O Renato é uma pessoa que você pode contar quando você precisa desse consolo em forma de compaixão. Es gibt Menschen, die wirklich eine Gabe auch empfangen haben, zu trösten. Existem pessoas que têm esse dom para consolar. Und jeder von uns hat eine andere Art und Weise, wie du gut anderen trösten kannst. E cada de nós tem uma forma diferente de como Ich você kenne pode euch so consolar uma pessoa. in dieser Stelle, ne, auch euer Vater. Ihr seid da, wenn jemand krank ist, ihr seid einfach da. Egal was gibt, ihr streichet das von eurem Kalender und ihr geht dahin zum Krankenhaus, egal wo es ist. Oder ich spreche von Sarah und Tadeo zum Beispiel, Por exemplo, oder? o Sara e Tadeu e o pai e o irmão Manuel, eles estão sempre presentes quando alguém precisa. Eles cancelam o que tem no calendário e vão visitar no hospital quando Ich alguém está kenne auch precisando. ne, andere, Maria und Marino, ich kann jede von euch in verschiedenen Stellen sehen, E eu, wie einander gut trösten kann. Meine Mutter, ne? e eu consigo ver cada de vocês Und em um den, papel, ihr, den ich nicht so gut kenne, em um papel que pode consolar Gott bem uma pessoa. E os que eu não conheço muito bem, gebraucht euch. Ich weiß nicht in Eigenschaft, aber Gott weiß und er gebraucht auch. Deus Uns conhece suas características. Eu não conheço, mas Deus sabe e Ele pode usar cada de nós Einander zu trösten. a consolar uns aos outros. Denn der Heilige Geist in Jesus ist der Heilige Geist in uns. Und er gebraucht Menschen auch zu trösten. E o Espírito Santo em Jesus é o Espírito Santo que está em nós Jesus e Ele pode nos usar para ist consolar. unser größtes Beispiel. E Jesus é o nosso maior exemplo. Und Jesus wird als der Mann der Schmerzen genannt. E Jesus Ganz bevor er geboren ist. também foi chamado, antes de nascer, de um homem de Der dores. Prophet Jesaja in Kapitel 53 sprach über den Sohn Gottes. O profeta Isaías, no capítulo 53, fala sobre o Filho de Deus. Und spricht Mann der Schmerzen. Ne? Hier, er war voller Schmerzen. Das ist einen messianischen Prophetie über Jesus, Isso der Messias. é uma profecia messiânica sobre Jesus, o Messias. Dieser Jesus wird leiden. Jesus passará por sofrimento. Und Jesus ist jemand, der deine Schmerzen kennt.
E Jesus é alguém que conhece a sua dor. Der Sohn Gottes, Jesus, unser Retter, kennt deine Schmerzen. O Filho de Deus, Jesus, o nosso Senhor, conhece a Und sua dor. kennt ganz genau und so gut wie keiner. E Ele conhece muito bem, melhor do que qualquer um. Am Kreuz starb Jesus und hat viele Schmerzen gehabt. Jesus morreu na cruz e lá Ele passou por muita Und dor. hat den größten Schmerz getragen am Kreuz. E Ele carregou a maior dor. Lá Das na ist cruz. auch der Moment gewesen, wo Jesus gesagt hat, Herr, Vater, warum hast du mich verlassen? Foi naquele momento que Jesus disse, Senhor, por que tu me desamparaste? Er hat geschrien, Ele spricht hier gritou, ele in dieser bradou. Stelle die Bibel. A Bíblia fala. Und das war ein Schrei aus diesen Schmerzen, aus diesem Trauermoment E foi in grito sein Leben, de dor e de tristeza Wo- nesse momento, keiner erlebt hat auf dieser Erde. que ninguém mais Denn experimentou nessa niemand terra. könnte diesen Tod erleben, als Jesus erlebt hat. Porque ninguém poderia passar por essa morte que Jesus Nur passou. der Tod Jesus war das perfekte Opfer, das die Welt erretten würde. Somente o sacrifício de Jesus foi o sacrifício perfeito que podia salvar o mundo. Jesus er hat dieses Gefühl, er würde verlassen. E Jesus teve esse sentimento de que ele foi desamparado, deixado. Und er hat das erlebt, ihr Lieben. Das ist die gute Botschaft. Er hat das in meine und in deine Stelle erlebt. E a boa notícia é que ele passou por isso no meu lugar e no seu lugar. Damit, wenn wir durch solchen Trauermomenten durchgehen, Para que quando passamos por esses momentos de wissen tristeza, können, wir sind nicht alleine. podemos saber que não estamos sós. Jesus hat das schon mitgenommen am Kreuz. Jesus também carregou isso na cruz. Der Tröster. Er hat versprochen, der Heilige Geist wird kommen. Und ich werde in euch leben. Consolador, ele prometeu que o Espírito Santo viria e que ele viveria em nós. Auch wenn wir manchmal alleine sind, der Heilige Geist ist in dir. Du bist nicht allein, denn Gott ist bei dir. Mesmo quando estamos sozinhos, nós não estamos sozinhos, Wenn porque o wir Espírito in Santo está em einem nós. Zimmer verschlossen, mit verschlossenen Türen, du weinst, du leidest und vielleicht denkst du, niemand weiß, aber Gott weiß. Se você está num quarto com as portas fechadas, triste, você talvez pense que ninguém sabe, mas Deus sabe. Und das verändert alles, ihr Lieben. Isso muda tudo, Denn in der Gegenwart Gottes, du darfst weinen. porque na presença de Deus você pode chorar. Er ist da, dir zu trösten, deinen Tränen von deinen Augen zu wischen. Porque Ele está lá para te consolar, para enxugar suas Und lágrimas. Weinen ist keine Verlust deines Glaubens, E chorar não é perder a sua fé, sondern weinen, es zeigt einfach, was in dir steckt, dieses Leiden, was geheilt oder getröstet sein muss. e o chorar simplesmente demonstra o que está em você, esse sofrimento que deve ser Es ist tratado. dieser Moment, wo du einfach dich selbst sein kannst in der Gegenwart Gottes. É o momento que você pode ser você mesmo na presença de Deus. Es gibt auch diese Geschichte von Hiob. Und Hiob ist ein Mann, der durch den Schmerzen gegangen ist. Und sehr große Existe Schmerzen. a história de Jó, que é uma pessoa que passou por grande dor, grande sofrimento. Hiob hat aber einige Freunde gehabt, die versucht haben, Hiob zu helfen in diesem Schmerzmoment. E Jó teve alguns amigos que tentaram ajudá-lo nesse momento. Hiob, du musst deinen
dein Handeln verändern, deine Art und Weise, wie du lebst, verändern. Du musst aufhören zu jammern, du musst das und das E machen. começaram a falar, Jó, você tem que mudar aí a sua forma de agir, parar de reclamar e fazer isso ou aquilo. Das sind die ersten Prediger des Positivismus in der Bibel, die Freunde von Hiob. E os amigos de Jó foram os primeiros pregadores do positivismo na Bíblia. Aber am Ende der Geschichte dieses Buches von Hiob, Gott, weigert einfach dieses Handel von den Freunden von Hiob. E no fim do livro de Jó, Deus rejeita essa forma de lidar dos amigos de Jó. Aber bestätigt die Art und Weise, wie Hiob durch den Schmerzen gelebt hat. Mas ele dá aí confirma essa forma que Jó enfrentou a dor. Weinte, sprach sein Herz aus, was für Leid da in sein Inneren war. Jó, ele chorou, ele expressou a dor que estava passando no coração dele. Ihr Lieben, wir können mit Hiob lernen, E nós podemos mit dem aprender Schmerzen zu gehen. com Jó como lidar com a dor Der Gemeinde, na igreja, dass wir so authentisch auch in den Schmerzmomenten sein können. para que possamos ser autênticos nos momentos de dor Du também. kannst authentisch mit Gott sein. Du sollst eigentlich. Você pode e você deve ser autêntico com Deus. Und sei gewiss, wird dich trösten. Esteja certo disso, Ele vai te consolar. Wird dich nicht richten. Ele não vai te julgar. Wird einfach da sein, dir Trost zu geben. Ele vai estar lá para te consolar. Performance. Das ist ein Begriff, was in der heutigen Tag sehr groß ist. Performance é termo que nos dias de hoje é muito usado. Ne? Also in Social Media Nas So mídias ist ja- sociais. meistens das Beste zeigen von dir. Nas mídias sociais você deve normalmente mostrar o melhor de você. In der Arbeit No trabalho, oder auch in der Gemeinde. Leider ist es eine Kultur e infelizmente até mesmo von na der igreja Performance da existe manchmal. essa cultura da performance. Und vielleicht bist du hier und du sagst, Pastor, ich bin in einer Situation, wo ich nicht weiß, wie ich das zu Gott bringen kann, meinen Schmerzen. E talvez você esteja passando por uma situação e você fala, Senhor, pastor, eu não sei como Ich trazer a minha situação weiß diante de Deus. nicht, wie ich darüber beten soll. Não sei como orar sobre isso. Mein Rat zu dir ist, bete genau das zu Gott. Herr, ich weiß jetzt nicht, was ich sagen soll. E o meu conselho para você é fale exatamente isso para Deus. Fale para Deus, olha, Deus, eu não sei nem como falar isso com você. Ich weiß es nicht, wie ich diesen Schmerzen ausdrücken kann, aber du kennst es. Eu não consigo nem expressar essa Kannst dor, mas tu so conheces. kommen zu Gott. Você pode chegar a Deus dessa forma. Das war auch ein Satz, ne, von dem Lied, was wir gesungen haben. Ne? Es gab eine Stelle, wo wir nicht wissen, was wir singen können. É como a canção que nós cantamos, tem uma passagem que nós não sabemos como devemos cantar. Aber ich möchte einfach sagen, wie war das? Ich liebe dich, oder? Mas eu quero só dizer que eu te amo. Du kannst es einfach das beten. Você Ich pode liebe dich, simplesmente orar Herr. assim. Eu te amo, Senhor. Komm einfach, wie du bist, vor der Gegenwart Gottes, ihr Lieben. Venha como você está Wie diante da presença de Dein Deus. Herz ist. Und wenn du das machst, Como teu coração está. E se você faz isso, das kann deine Zukunft ändern. isso pode mudar o meu Wenn wir futuro, o seu authentisch futuro. bleiben Se nós vor der Gegenwart Gottes. continuamos autênticos diante da presença de Deus. Wenn du eine Last trägst in dein Herz, Se você está carregando um fardo em seu coração, du
hast diese du bist, wie sagt man das, permitido. Erlaubt. Du bist erlaubt. Você Nicht tem a permissão. mit einem guten Gefühl hier zu sein. Você tem permissão de não estar com sentimento bom aqui. Wir lesen das auch in der Bibel, in 2. Korinther 7, Vers 10. Nós vamos ler mais uma passagem em 2 Coríntios In 7, 2. 10. Korinther 7, Vers 10 steht, es gibt einen Trauer, ein Schmerz, der uns verändert. Denn ein Gott gewollter Schmerz führt zu einer veränderten Einstellung und so zu der Rettung, die man nie bereut. Doch der Schmerz, der von der Welt verursacht wird, führt zum Tod. Vejam o que essa tristeza segundo Deus produziu em vocês. Que dedicação, que desculpas, que indignação, que temor, que saudade, que preocupação, que desejo de ver a justiça feita. Es gibt Em tudo vocês se mostraram inocentes a esse respeito. Und dann geht noch auf Portugiesisch weiter? Nee. Nee, das war vollständig, oder? Auf Portugiesisch. Okay. Es gibt diese zwei Arten hier von Schmerzen, aber zwei unterschiedliche Richtungen. Existem duas formas de tristeza que vão em direções Eine, diferentes. der zu einer Veränderung von Gott bringt. Algo que traz mudança Ne? e Es bringt Rettung. que traz salvação. Auf Portugiesisch ist das in Vers 9. Ja. Genau. Und es gibt auch diese Schmerzen, die zum Tod führt. Diese Schmerzen. Existe também a dor, o sofrimento que leva à morte. Und ihr Lieben, wir haben eine Hoffnung, wir haben Jesus, wir haben Gott. E nós temos uma esperança, Wir nós temos haben Jesus. jemanden, den wir gehen können, wenn wir Schmerzen haben. Nós temos alguém a quem recorrer quando Und passamos das por dor. ist der beste Weg, der uns Errettung bringen wird. E esse é o melhor caminho que pode Komm nos zu trazer Gott salvação. mit deinen Schmerzen, Venha a Deus com sua dor, einfach wie du bist. como você está, Und sei ihm abhängig. e seja In dependente diesem dele. Moment auch des Schmerzens. Também nesse momento de Und die dor. Gemeinde ist auch da dafür. E a igreja também In está aqui, Römerbrief 12, 15 também está aqui para isso. genau diese Stelle, worüber wir auch uns erinnert haben mit Renato, ne, an diesem Beispiel. Freut euch mit denen, die sich freuen, weint mit denen, die weinen. Esse versículo é exatamente aquele que nós lembramos quando falamos do Renata. Alegrem-se com os que se alegram, chorem com os que Es choram. ist hier der Ort, den du nicht so aussehen musst wie ein perfekter Mensch. Aqui é um local que você não precisa parecer uma pessoa Du kannst perfeita. kommen mit deinem Schwäche Você pode vir com as suas und du fraquezas wirst Gott finden, e você vai wenn encontrar a du Deus. ihn suchst, so mit deinen Schwächen und Schmerzen. Quando você o busca com suas fraquezas. Ich erinnere mich an einen Gebetsmoment, Isso me, Gebetszeit. Wir haben ja Gebetstreffen in der Gemeinde. eu me lembro de um momento de oração, nós temos reuniões de oração aqui na Oder igreja. nicht an einen, aber unterschiedliche Momente, wo Menschen gekommen sind und weil wir lassen Zeit, damit jeder beten kann, laut beten kann. Não apenas um momento, mas vários momentos, porque nós damos oportunidade que vários possam orar em Wenn voz alta. Menschen mit ihrem Herzen gebetet haben und Trauer gezeigt haben im Moment
des Gebetes. Quando pessoas falavam do seu coração e demonstravam uma tristeza no momento da Und oração. während des Gebetes haben sie auch geweint und Gott um Hilfe gebetet. E durante essa oração eles choravam e pediam ajuda a Deus. Und man hat ja schon gemerkt, wie echt das war. E a gente percebe quão autêntico aquilo é. Das hat auch Kraft, ihr Lieben, die Gemeinde auch zu segnen, solche Momente. Weißt du das? E esses momentos também têm poder para abençoar a igreja. Es ist ein Moment, was Gott geschaffen hat durch das Gebet, dass wir zu ihm zusammenkommen können und jeder miteinander. É um momento que Deus criou através da oração, de nós podemos chegar a Ele. Wir werden gleich das Abendmahl feiern. Logo nós vamos celebrar a ceia. Und lass uns das auch verstehen. Wir nehmen jeden Monat Abendmahl. E vamos também entender isso. Todo mês nós tomamos a ceia. Und es gibt nichts Authentisches, als das Abendmahl zu nehmen. Não existe nada mais autêntico do que tomar a ceia. Wenn wir das Brot nehmen und das als Symbol für das Leib Jesus, das gebrochen würde, Quando pegamos o pão e vemos isso como símbolo als der do corpo de Cristo, Kelch als Symbol für das Blut Jesus, was vergossen würde, ou o sangue como símbolo do sangue de Das Jesus que foi derramado. ist eine Erinnerung der Schmerzen. Isso é uma unseren lembrança da dor do nosso Senhor. Wir werden das gleich tun. Nós vamos fazer isso em breve. Jesus sagt, tut das zu meiner Erinnerung. Jesus fala, faça Das isso em ist memória de mim. kein Feier, das keine Bedeutung hat, ihr Lieben. Das ist eine tiefe, ein Moment, der eine tiefe Bedeutung hat. Isso não é uma festa, uma celebração sem significado. Wir, É um momento que tem um grande e profundo significado. den wir feiern oder wir erinnern uns an das Opfer, Porque nós nos lembramos no an sacrifício das Tod, da morte das Jesus Christus in unserer Stelle erlebt hat. que Jesus Cristo sofreu e morreu em nossos lugares. Und das war ein Moment des großen Schmerzens. Foi um momento de muita dor. Wir werden auch diesen Moment erleben als ein Moment der Hoffnung. Também vamos passar por esse momento como um momento de esperança. Denn Jesus sagte, tut das zu meiner Gedächtnis, bis ich wiederkomme. Porque Jesus fala, olha, faça isso em memória de mim até que eu venha. Jesus ist am dritten Tag auferstanden. Jesus ressuscitou no terceiro dia. Er lebt Ele vive und er wird wiederkommen. e ele retornará. Das ist Hoffnung für mich und für dich. E isso é esperança para mim e para você. Eine gute Zukunft vor uns liegt. Que um bom futuro está diante de nós. Jesus hat für uns eine gute Zukunft vorbereitet. Jesus preparou para nós um bom futuro. Und bis dahin, ihr Lieben, lasst uns das Leben oder dieses Abendmahl auch in Gehorsamkeit auch tun. E até esse momento vamos fazer isso em Wenn obediência. du heute mit Schmerzen da bist, Se você está hoje aqui com dor, bring deine Schmerzen auch in diesen Abendmahlzeit. traga essa dor, essa tristeza também durante essa ceia. Jesus nimmt dich an, so wie du bist. Jesus te aceita como você está. Glücklich sind diejenigen, die weinen, Felizes os que choram, denn sie werden getröstet. que serão consolados. Wenn du heute weinst, das ist der beste Ort, wo du sein kannst. Se você está chorando hoje, esse é o melhor lugar que você Denn pode estar. der Tröster ist hier. Porque o Consolador está Lass aqui. uns danken dafür. Vamos agradecer por isso. Herr, danke für deine Gegenwart. Senhor, obrigado pela Heiliger tua presença. Geist, danke, dass du
der Tröster bist, Espírito Santo, obrigado que tu és o der Consolador, die Herzen, Herr, kennst que conhece os und corações, kennst bis zum tiefsten Schmerzen. conhece até as dores mais Du profundas. hast, Herr Jesus, alle Schmerzen getragen. Tu carregaste toda a dor. Alles ist über deinen Schultern, alles ist über dich gekommen, Herr. Tudo estava sobre os seus ombros, sobre ti. Diesen Tag, wo du gekreuzigt wurdest, Naquele dia que fosse du hast die crucificado, ganze Last dieser Welt getragen. carregaste, levaste sobre ti todo o fardo de todo Herr, mundo. du hast gesiegt. Tu venceste. Du bist der Sieger. Tu és o vencedor. Und wir können hier sein in der Gegenwart des Vaters, Nós podemos estar aqui hoje weil na presença du do diesen Pai, Weg für uns aufgemacht hast. porque tu abriste esse caminho An para dem nós. Moment, als du an diesem Kreuz gestorben bist, No momento que tu morreste ist naquela cruz, der Vorhang zerrissen. a cortina, o véu foi Der Weg rasgado zum Vater ist frei. e o caminho ao Pai se tornou Und livre. wir sind hier in deiner Gegenwart, Nós Vater. estamos aqui na tua presença, Pai, Herr, damit du unsere Herzen erforschst, porque tu dass du auch unsere Schmerzen siehst und findest. tu sondes o nosso coração e encontre as nossas dores. Du hörst jetzt die Gebete, Herr, die auch in Inneren mit dem Herzen gemacht werden durch jeden Einzelnen hier. Tu também escutas as orações que estão sendo feitas interiormente no coração de cada pessoa. Und wir lassen dir zu, Herr, dass du tröstet. E nós permitimos, Senhor, que tu traga consolo. Tue dein Werk in dieser Gemeinde, Faz a tua obra nessa igreja, in den Herzen von jedem, der hier ist heute, no coração de cada um que está aqui essa noite, die einfach eine Berührung braucht von dir. que precisam de um consolo de ti, um toque de ti, Oder einfach deine Gegenwart spüren können, Herr. que possam sentir a tua presença. Oder einfach, wo du einfach ein Wort flüstern kannst, Herr, in den Herzen, Herr. Que possas sussurrar uma palavra em cada coração. Danke dafür, Herr. Obrigado, Senhor. Wir geben unser Leben, Herr. Nós entregamos Dir. nossas vidas a ti. Wir tun Buße auch in dieser Stelle, Herr. Nós também nos In arrependemos unseren Fehlern, Herr. das nossas falhas, Unsere Sünden, Herr. dos nossos pecados. Vergib du uns, Herr. Perdoa-nos, Senhor. Gib uns heute, Herr, ein neuer Anfang. Dá-nos hoje um novo começo. Danke für diesen Weg, Obrigado por esse caminho, für diesen neuen Weg mit dir, Herr. por esse novo caminho Wo wir contigo. ab heute laufen können, Herr. Que a partir de hoje possamos Oder andar weiterlaufen können, Herr. ou continuar andando contigo. Ein Weg, Herr, wo wir auch Schmerzen erleben oder erleben werden. Um caminho em que também vamos passar por dores, Aber wo wir wissen, Herr, wo du dabei bist. mas que sabemos que tu estás lá conosco. Danke im Namen Jesu. Obrigado em nome de Jesus. Amen. Amém.